Ladies and gentlemen, today I am proud to present my research, the United States and Vietnam Election 1975 to 2011. The contents are as follows: introduction, objectives and scope, research methodology, result and discussion, and conclusion. History background. From 1925 to 2011, the relationship between the United States and Vietnam changed from that of being foe to friends. After the Vietnam War in 1975, the U.S. closed its embassy and evacuated all embassy personnel. 35 years later, the U.S. and Vietnam performed military cooperation with joint naval engagement demonstrate very diplomatic relations between the two countries. As I mentioned earlier, the question is, how did this happen? Why did the relations come to be this way? What factors drove the relation in this direction? Finally, what will happen in the future? The objectives of the study are as follows. 1. To study the relationship during 1975 to 2011. 2. To analyze factors that influence the relationship, and 3. To predict the future of the U.S.-Vietnam relations. For scope and limitation, this is study on the U.S. and Vietnam relations from 1975 to 2011. As the period of time of the study is more than 2 decades, and the political regime was dramatically changed, the study was designed to focus on only American side and divide the time into 2 periods: post-Vietnam War and post-Cold War period. Research methodology. This research is a qualitative type research by studying the relationship of 2 units. The data used in this study is the history during 1975 and 2011, collected from textbook, news, articles, and academic journals, as well as official publication. The data was analyzed based on qualitative analysis, examining the relationship between the U.S. and Vietnam from 1975 to 2011. Analysis focused on each American leader, on each president power, as well as economic, political, and security aspect during each administration. Define the U.S. foreign policy toward Vietnam and analyze the factors that affect the relations. Then the study assess the future of the relations using the major factors that affect it. Result and discussion. History in brief. After the end of the Vietnam War in 1975, U.S.-Vietnam relations worsened until 1995. In 1978, Vietnam invaded Cambodia. U.S. policy held that normalization of its relations be based on withdrawal of the Vietnamese military from Cambodia and on continued cooperation on personal of war and missing in action issues and other humanitarian concerns. In 1995, the U.S. announced the formal normalization of diplomatic relations, and the international military education training in place in 2005. Full economic normalization was accomplished in December 2006. In 2009, U.S. provided foreign military financing or FMF for Vietnam for the first time. The first sign of a deepening military relations is the first U.S.-Vietnam joint naval engagement involving non-combat training on board the USS John McCain in August 2010. The post-Vietnam War. In the years following the Vietnam War, presidential power was at an obvious decline. Although the president was able to initiate foreign policy in areas that he found interesting and concerning, the
policy still needs approval from Congress. However, most were opposed, making the president anything but an authority on foreign policy. The constraints on the U.S.-Vietnam relations were not only that Congress and public opinion were afraid of the Vietnam War, but also the U.S. defensive policy and the political regime in the period. For example, Carter's administration tried to normalize relations with Vietnam, but Vietnam allied itself with the Soviet Union and invaded Cambodia. After the invasion of Cambodia, Carter stopped all U.S. efforts to improve relations with Vietnam until the end of the Cold War. The pattern of the U.S. foreign policy toward Vietnam during the term of Ford, Carter, and Reagan were the same. They all continued to try and neutralize the relationship by offering humanitarian, economic, and military aid to them in exchange for investigative effort on U.S. POWMIA. For example, under Reagan's administration, the U.S. clarified that progress toward normal relations depend on Vietnam full cooperation in obtaining the fullest possible account for U.S. personnel as POWMIA. The post-Cold War. The post-Cold War period is very different from recent years because the communist regime finally ceased to be a threat that needs protection by the United States. Foreign economy became more important than security policy. According to this study, American presidents were able to focus on economic dimensions or relevant issues rather than national security. The pattern of the U.S. foreign policy during Bush Sr., Clinton, and Bush Jr. period involved continuous effort to try and normalize the country's relationship with Vietnam, offering various humanitarian, economic, and military support to Vietnam in the hopes of accessing information of POWMIA from the Vietnam War. In contrast, during the Obama administration, national security became the most important goal again. The rise of China and the South China Sea dispute forced the U.S. military presence into the region, especially in Vietnam. In the post-Cold War period, the POWMIA was the main U.S. problem at the beginning of the period, but finally surpassed by economic interest and security. The future of U.S.-Vietnam relations. In 2011, the U.S. had two main interests in Vietnam. Firstly, economic interest on bilateral trade with Vietnam, who is the highest capability in ASEAN and large U.S. investment in Vietnam. Secondly, containment for China maritime power to maintain U.S. interest in the South China Sea. Then, in 2011, the two main U.S. interests related to the protection of Chinese power in the South China Sea. For example, if China exceeds power in the region and the dispute became serious, it would not only damage the U.S. investment in Vietnam, but also decline U.S. interest in the South China Sea. Thus, the U.S. economic interest and U.S. interest in the South China Sea were affected most by the projection of China power. According to this, the future of the U.S.-Vietnam relations based on the U.S. foreign policy goal could be seen in three different ways. Firstly, in the case that China was threatened by a serious problem that would hinder its military power, such as political problem and economic problem, the South China Sea dispute and China influence in the region would be declined. The U.S. would then likely ease the pressure on the South China Sea. Technically,
If the threat from China no longer exists, the US would no longer need to expend costs toward the containment of Chinese power in those regions. At last, the US might reduce funds on Vietnam and allocate elsewhere where new interests exist, so the US would reduce military cooperation with Vietnam. Secondly, the most likely, in this scenario, the power of China is still ongoing and the South China Sea dispute was not resolved. What the US and Vietnam, in an effort to prevent China dominance, strengthen their military cooperation. The US might use Vietnam for the military deployment, for example, the Vietnamese naval base Cam Bay. In this case, as long as the China power was balanced, the two countries and even China could benefit their own interests. Thirdly, is the most dangerous of the three. China continues to extend its military power in the region and the South China Sea dispute became serious. Vietnam might confront China with US support. Worst case scenario, it possibly leads to war. According to the history in this study, the US would be very likely to intervene because the US needs to ensure its interest in and around the South China Sea, especially for the investment in Vietnam. However, some factors would affect the future of relations. For example, Sino-American relations, Sino-Vietnam relations, or the ASEAN community. Conclusion. Studying the relationship between the United States and Vietnam is not only help every country learn about the way US foreign policy utilized in Vietnam, but also help them to know the factors that influence the US-Vietnam relationship and the future. Besides, the result will be valuable data for any public and private sector in Vietnam and others such as Thailand, in order to analyze and predict the outcome of situation by using the past as a tool. The study shows that the US foreign policy toward Vietnam since the Vietnam War is governed by economic interest and military security in the Southeast Asia, which is why the US returned to strengthen economic and military relations with Vietnam after the Cold War, despite the United States suffered the biggest humiliation of its history in the Vietnam War. So it is likely that the United States can go to any extent in the furtherance of its interests. For example, after Vietnamese intervention in Cambodia in 1972, the United States supported the Khmer Rouge against the Cambodian government despite overlooking the brutality of the regime of Pol Pot. Thus, Vietnam and others such as Thailand should step carefully in moving ahead with the relationship and take all the effort of US with a pinch of salt, as well as give priority to strengthen the ASEAN community instead. That's all my presentation. Thank you. I think you have any questions that you may ask. The floor is open. Or alternatively, you may ask in Thai. It's okay. Just one question. Thinking that Thailand is has a great relation with the United States for many number of years, despite the fact that the United States attempted to Vietnam, this wasn't one. Like only because of the United States scared debate for the expansion of China power, especially our that is my
think that the localization is very you think of the experience that they have faced in the United States, okay. Million people came from this and then even many people that cannot grow and grow. They look at something like this. Because of the natural, because of the natural exploitation of waste, the like this for the I think that we have to take this kind of consideration whether this is a sincere relation between the two countries or it's just only national interest. It's just only will get out as much as so for the United States. It's a kind of geopolitics that they have to be defensive. War with China or Russia. So this you can answer in China. ขออนุญาตขอภาษาไทยคือที่ผมผลการวิเคราะห์เนี่ยปรากฏว่าการเจริญเติบโตของกำลังอาหารจีนเนี่ยกลายเป็นปัจจัยสำคัญเนี่ยเนื่องจากว่าในช่วงหลังเนี่ยเศรษฐกิจจีนได้เริ่มเติบโตขึ้นมาส่วนการวิจัยในแบ่งสองช่วงเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าในช่วงเวลา35 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงการบริโภคอย่างมากจากการระบบสงครามเย็นกลายเป็นการล่มสลายของโซเวียตเพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆเนี่ยที่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์เนี่ยก็จะแตกต่างไปในแต่ละยุคสมัยแต่ว่าในการวิเคราะห์อนาคตของความสัมพันธ์เนี่ยผมก็จะเลือกตัวที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงมากที่สุดมาใช้ประเมินอนาคตครับ คือพอดีผมเป็นหัวหน้าวิจัยตรงนี้นะเป็นผู้ประธานแล้วก็จะต้องสไลด์ด้วยกันนะผมได้ฟังนะคือเรื่องอเมริกาเนี่ยนะที่คำถามที่ก็ตอบอยู่ว่าอเมริกาเนี่ยนโยบายของเวียดนามเนี่ยใช้ geopolitics เป็นหลักว่าใช้หลักเป็นอย่างซินเซียหลักเป็นซินเซียช่วยเหลือเป็นเวียดนามจริงไหมวิชาเนี่ยผมก็ดูนี่ก็เป็นวิทยาคนที่ดีมากเป็นคนต่างทำอะไรเยอะมากเลยนะมีเรื่องวิทยาอะไรต่างๆที่ใช้วิธีเรียกว่า decision making นะหรือว่าการมีคนที่ใช้วิธีการพิจารณาตัดสินใจยังไงเดี๋ยวจะตอบคำถามนี้สั้นๆแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้ผมรู้เรื่องนี้เลยอยากจะแชร์ด้วยผมเคยเป็นผู้บริหารบริการในส่วนต่างประเทศที่ลิงก์บริการตลอดเยอะมากแล้วก็ผมอยู่ในการตอนข่าวจบที่อเมริกาเลยแต่ก็เราให้ฟังตอบถามท่านโดยตรงอเมริกาที่เวลาตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจเป็นผลประโยชน์ให้ชาติชัดเจนอธิบายไม่ชัดไม่มีอะไรที่จะเป็น sincerity ว่าอยากจะช่วยคนไทยอันนี้เห็นชัดเรียกว่า national interest นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเวียดนามเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยเขาก็เห็นว่าเนี่ยว่าเป็นผลประโยชน์ครับเวียดนามเนี่ยถ้าดูจริงๆนี่ทุกคนไม่ทราบนะเวียดนามไม่ชอบจีนเลยทีนี้ถ้าไม่ได้เวียดนามเป็นอะไรก็เลยก็ต้องมาเวียดนามแล้วก็ประเทศอื่นในย่านเวียดจีนกับโก็ในแง่นี้นี่เวียดนามทางด้านสหรัฐเนี่ยจะพิจารณาแต่
ตายจำนวนมากแล้วพออีก35 ปีต่อมาเนี่ยทำไมมาจับมือกันมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจไม่พอยังมีความร่วมมือทางการอาหารก็เลยมีความสงสัยว่าอะไรคือมันเกิดอะไรขึ้นใน3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็อะไรเป็นปัจจัยที่เป็นตัวขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ครับแล้วก็มันก็จะพอทำไปก็จะพยายามวิเคราะห์อีกว่าไอ้ปัจจัยตรงนี้ถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าปัจจัยตรงนี้เปลี่ยนแปลงเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปครับก็คือสงสัยว่าความสัมพันธ์เป็นมาอย่างไรเพราะอะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงมีคำถามอื่นไหมครับแต่ที่คุณศึกษาที่คุณศึกษา from US perspective นะคะเป็น US ครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ศึกษาเนี่ยตั้งแต่1975 ถึง 2011 ครับมันเยอะมากแล้วก็เลยต้องศึกษาแค่ด้านเดียวว่าจะมีปัญหาเรื่องเวลาแต่เราก็ไม่ทราบคือถ้าอย่างนั้นในความเป็นจริงว่าเวียดนามก็จะมีความรู้สึกยังไงนอกจากมันก็อาจจะเป็น national interest ของเวียดนามเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ครับทุกคนก็อยู่ในเรื่อง national interest ก็คือเพราะผมเห็นว่าคือถ้าช่วงเวลาดูแล้วมันน่าจะเกิดแบบเราก็ต้องเลือกทีนี้ถ้าเลือกเนี่ยเราก็ต้องเลือกตัวที่เขามี power มากกว่าหมายความว่าเขามียังไงครับมีอำนาจมากกว่าแต่ข้อสรุปของคุณน่ากลัวเหมือนกันนะที่คุณสรุปออกมาอันที่หนึ่งมันก็น่ากลัวก็คือคุณคิดว่าเขาคงต้องดูบทบาทของอาเซียนใช่ไหม ANC ใช่ไหมคะว่ามันจะมีผลยังไงไหมข้อสุดท้ายคุณบอกว่ามันอาจจะเกิดสงครามก็ได้ถ้าจีนต้องไม่ยอมลดบทบาทหรือว่าถ้าเวียดนามยอมรับไอเมริกาสหรัฐมากใช่ครับทางสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่อง most dangerous แต่ว่าเป็นทางที่เกิดขึ้นยากครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยจีนก็มีธุรกิจเศรษฐกิจอะไรทุกอย่างถ้าเกิดมีผลกระทบเรื่องพวกนี้มันจะทำให้เขาดาวน์กันไปมันก็จะกระทบเป็นวงต่อไปมีคำถามอะไรครับถ้าไม่มีผมก็ขอขอบคุณนะสรุปนิดนึงคำถามที่ดีมากนะซึ่งเป็นคำถามที่เราถามมาก่อนที่จะมาลงสู่ว่าก็ไม่พูดถึงเรื่องเวียดนามแต่ว่าเวียดนามก็เห็นว่าต้องเป็นวิทยาศาสตร์นะถ้าจะให้ผมเป็นคนตอบแทนเนี่ยก็คือว่าเวียดนามเป็นที่ทำจีนแล้วก็มีปัญหาเรื่องสเปกตี้เรื่องนั่นก็เป็นผลประโยชน์ของเวียดนามที่ต้องผ่านตัวมาร่วมกับอาเซียนด้วยนั่นเป็นประโยชน์ของฝ่ายอ่ะทีนี้ก็ทำถึงผมเป็นคนแต่ทำเยอะมากแต่ว่าเวลาจำกัดเราก็เลยบอกเดี๋ยวไปในเรื่องคนนะบอกว่าเวลาจำกัดทำนี้ไม่ได้อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ต้องเสียด้วยว่าเราบอกโอเค